So we are trying to find even to be the positive. Uneke. Kiagera abantu tuacha. Tuaseka. And tuasemani. Igona ande ndosa kutuare mikutano ya siasa yoka. Wane yengo chakogerera abantu bali kwenye tutante siasa na intoso. Gena una jake koranga unokunya kutana abantu ba ajete siasa, gosaba njete ko kosoma, yokonya kwa babwatiri. Nyangenya. As we stand with you tonight, or we have stood with you before, ndiriyo chikorosa. Eko gara amagosa o tigabe listen to me. Amagosa ne tigabe listen to somebody else. Ununkangi kwara bacha ga igamba tamba tacha. Mangere na ale gabu mbona ara chire. Gocha kwenda ko chikoro lakini mangere bona nje naje tinga decide 2022 nonkali. Oh no. Gara kito ya te banga eranchwe. Mangere has been wanting to be an MP. Anjiri ngona tonya kutara na barabuga. Anjiri 2022 anjiri aro linga gente ke onda suo jo kabol. Anyway, siasa kando. Mbia mono. Abantu baminta bakusibuna murega iga twale nkole tobwata. Iga twacha twaseka. Nondo kabwate kende mambiende turangeli. Derasma otware chibesa. Ona gati amatanga twa taken care of because kero mondra bironge tie keombe. Ona dia tore njira tokoragera na anto se mani. Ega tore ngakitoko na mbia mono.